Smaak van te kauwe. Ich bin in 36, 1936 bin ich soldaat gaon waere. En dan kómde ich es bilingue, dus es tweetalig, kómde ich dan mit väöl Wale, Brusselaere en zo wiejer in dinger. En dao waas dan geine mins van Tongere, wat dan in dae tied mit mich waas. Mer dao waas ouch geine mins wat mich verstoond. Dao wore Vlaanderers, es ich dan good oplètde, dan, hè, ich slaon mit ein blonde smoele. Hae zaet, ich slaon mit ein blonde smoele. Veer zègke, ich hou mit de klomp normaal. Jao. Voilà, dat is 't dialek van de twee zinne. Ich slaon mit ein blonde smoele en veer zègke, ich hou mit de klomp normaal. Jao. Dus dat is dan weer van dat Tungers, typisch Tungers dialek. Jao. En dan eve sjouw waere, hè. En jao, dan kómme, 't waas dan, es dan door niemes mich verstoond, mer dan noe 'nen tied, noe 'nen tied, begóste ze toch Tungers te begrape, ómdat ze vertèlde van moppe en zo. Ein mop vertèlle, es se 't in Tungers geleerd höbs, is hiel meujelik ze in 't Nederlands, in 't ABN te vertèlle. Dat wèts se ouch, dat is dan hiel meujelik. Dat is d'n eige clou, dat eige einde neet mie dan, hè.